Evidente, bon dia. Nos ta bibo directo for di oficina di presidente di Parlamento, señor Edgar Broos. Señor Broos, bon dia. Feliz aña pa 2023. Y sigur nos ta habri un aña cu hopi reto. Den caso con Parlamento ta prepara di prome luna di januari, cu ta trata desaroyo cu ta pendiente di cualkier pendiente di 2022. Babu, bon dia. Bon dia, bon dia. Y sigur un bon aña na cada ciudadano di pais Aruba. Si, aki nos ta cu basta tarea, nos a habri e siman cu nos tin diferente bishita, nos tin entre otro señora Wuite, cu ta fractie, miembro di fractie di locual cu ta D66, pa locual cu ta Tweede Kamer na Hulanda, ta di bishita hier cerca nos. Awe, entre otro, nos tin Tom van Graaf, een delegatie di Raad van State, y un punto nan cu awe lo discuti ta e Rijkswet nan tambe cu. Kemen siman cu habri nos druk. Banda esey nos tin trabou nan pendiente, entre otro nos tin diferente ley nan cu mester wordo pasa ainda, entre otro tin TPF, cu riba agenda tin pa dia 16, cu tin cu ser yama, dia 19 tin tentatief tambe DW, y 23 tambe ley di ombudsman tambe probablemente lo wordo atendi dia. Y kemen esey pa locual cu ta januari, sin conta e commissie huishoudelijke aangelegenheden tambe cu tin un bon cunsa, djaweps lo ser yama, y unda cu lo atende entre otro cu verzelfstandiging, maar nem bisa caba, decision di un hora tuma, nos ta verzelfstandig of nos no ta verzelfstandig. Kemen, maar nem bisa caba, prome kwartaal cu tin hopi movecion, entre otro tambe tin IPCO, unda cu nos lo trata trobe ley di consenso, ta cu siman aki nos minister president tambe na Sint Maarten atendiendo cu mesun topico cu señora Van Huffelen, kemen prome kwartaal cu no solamente pa Parlamento, pero pa gobierno y tambe pa pueblo en general lo tin hopi movecion locual cu ta e hervormingsproces pa locual cu ta Aruba despues di COVID. Kemen esey ta locual tin ainda pa januari y pendiente ainda un ley tambe di visserijverordening, un fecha cu minister Ursula Arends pa nos por ta nos bisa up to date cu tur y ja, eu sei se da aki mata 30, pero nos Parlamento tambe op volle toer pa locual cu ta e verzelfstandiging di Parlamento locual cu ta e prome kwartaal. Dus esey ta locual nos tin planificacion. Dia ta bay lihe, manera bo a wak ta 9, kemen pro y cu carnaval, cu tur movecion, cu tur dia liber nan, prome kwartaal ta bay hopi lihe. O, señor, ta cumbini Parlamento bira independiente? Si, sigur cu si, por principalmente riba proceso na momento nan aki ya mi ta hibando maneho hopi di verzelfstandiging. Esey kemen cu na momento cu drenta ley cu nan tambe ta dicidi fecha, ta manda pa gobierno tambe ora cu ami pone fecha, sino no por nan tin motiva tambe di con. Dus kemen banda esey hopi decision cu ya mi ta tumando eigenlijk hopi na serio trabou y rol di Parlamento, ya nos tin bon caminda, pero nos tin cu ancra na ley tambe. Dus esey ta e intencion, so ora bo verzelfstandiging, bo tin un cambio pa constitucion, pa cierto proceso nan ta full independiente, kemen esey ta e intencion y mi ta kere ora ey nos por tin un miho Parlamento tambe cu por traha independiente, mas unda e conseho nan tambe ta, por ehempel, ora bo ta scohe presidente, hasta bo por haya un presidente posicion, sorry, kemen tur e fase nan tin kemen bo ta laga liber na Parlamento pa dicidi. Hopi aña pasa, señor Broos, si bo ta corda, si bo ta corda bay tende aki, ta papia asa cu pa Parlamento bira independiente, pero tambe Parlamento durante eleccion tin un votacion diferente pa e parlamentario y un votacion pa e minister. Esaki ta hiba nos direccion? No, ainda no. Mas ta mesun sistema hulandes tambe, bo tin mes cu atrobe ta exige hopi disciplina y hopi cambio. Pasobra un biaha cu bon, no? P'esey a cambia sistema di partido politico, nan antes ta tin hende nan cu ta lanta awe por bay postula nan mes y ta wordo escogi pa bira parlamentario, pero aki pa stelsel di partido politico, nan cu bo mes ta miembro di partido politico. Y pa bolbe cambia esey, bo ta bolbe bay na parti individual y naturalmente e ta crea